To, ka ali ye a moyi ɲaameŋ, His Excellency banko President, meŋ mu President Adama Barrow ti, a taata wo juma tambilaa, a futata, meŋ keta ɲiŋ December karoo tili 14, a futata Basse bankoo kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko, i ye a tara URR bee fintita, biriŋ musutoo fo keetoo fo dindiŋo keebaatoo, ka bendindiroo meŋ duuta baake, biriŋ a be duŋ na naŋ URR ka taa Mankamang Kunda wulu saatoo to. President Barrow, wo jamaa baa le ye a dandaŋ, tantaŋo siifaa bee, suusaa aniŋ sarakule tantaŋ baalu, bee le kumata a ma, ka taa kooraalu niŋ kontiŋolu, ka President Barrow benduŋ, aniŋ baara wuloo la fanaŋ, ka President Barrow benduŋ, ka a dandaŋ, fo a futata wulu saatoo to, meŋ mu Mankamang Kunda ti. A bendindiroo ɲoŋ, safeerilaalu aniŋ kibaarilaalu mennu diyaamuta jamanoo ye, i ye a yitandi ko i ɲaa nene maŋ ɲoŋ je, bendindiroo ka kuyaata, aduŋ bendindiroo naata wara ɲaameŋ, ko a keta, a ye moo bee daatu yelliŋ ne, hakkilante, jamaa meŋ fintita musoolu niŋ keetoo, dindiŋolu niŋ keebaalu to. President Barrow, a ye laa wulu saatoo to, a la koridaa to, a la presidential villa, a la koridaa meŋ be Mankamang Kunda, wo soomoo sibitoo, a naata a tara i ye beŋ baa dadaa meŋ ye a loŋ ko wo keta basendiŋ ne, daameŋ Chinese-olu ye bayee dadaa jee, i ye ɲiŋ tabula baa dadaa, meŋ ye a loŋ ko i ye a ɲarandi Gambia niŋ China la bandeeroolu la, aniŋ ka a yitandi baadiŋyaa aniŋ kanunteyaa meŋ be China niŋ Gambia teema. Chinese-olu naata a tara i ye tantoolu bee fayi. Jamaa bee benta sibiti luŋ, biriŋ somandaa lem saafo tili buloo maafaŋ na, jamaa benta jee. Wolu kono, ministaalu taata, meŋ ye a loŋ ko minista meŋ marata dookuwolu la aniŋ futaɲoomoo niŋ looroo niŋ transportoo, Bai Lamine Jobu. Aniŋ fanaŋ minista meŋ ye a loŋ wo le marata kibaaroolu niŋ futaɲoomoo kuuɲaa la, Mister Ibrahima Silla. Ka taa minista meŋ marata malafeŋolu la, Mister Fafa Sanyang, aniŋ minista meŋ ye a loŋ ko wo le marata tourism niŋ aadoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ahmad N.K. Bah ti, ka taa Mai Ahmad Fatty, meŋ mu ɲaatonkoo ti GDC, aniŋ bankoo la Vice President Ousainou Darboe, ɲinnu bee de siiraŋolu taa le nuŋ beŋ baa to, meŋ keta nuŋ basendiŋ, President Barrow ye beroo laa daameŋ. Biriŋ jamaa bee benta, fo tumoo meŋ na President Barrow be naa kaŋ tumoo meŋ na, a niŋ a la konboyoo wulita naŋ Mankamang Kunda. Wo tumoo le, Director of Press and Public Relations, Office of the President, Haji Hamisu Soho, kumakaŋ dii ko Vice President aniŋ ministaalu, wolu aniŋ Speaker Mariama Jack Denton, ko i ye finti i ye loo, pour ka raŋ, ka president benduŋ, ka a jiyaa bendulaa to. Wo koolaa le, Vice President Ousainou Darboe, Speaker Mariama Jack Denton, ka taa Minister Bai Lamine Jobu ɲolu, aniŋ Ahmad N.K. Bah ɲolu minister, wolu niŋ alifaa koteŋolu, bari aniŋ Basse Governor Fanta Bojang Samateh, aniŋ alifaa koteŋolu mennu ye a loŋ ko Chinese ambassador kutoo, meŋ naata siyee Gambia jaŋ, niŋ wo alifaa koteŋolu bee naata raŋ, bankoo president batu. Bankoo president, jamaa ye a dandaŋ naŋ meŋ ye a loŋ ko kafu baa le mu. Wo fanaŋ keta benduuriŋ baa ti, meŋ ye a loŋ ko i ye a dandaŋ naŋ ka bo naŋ niŋ convoy baa la. Meŋ bota naŋ Mankamang Kunda, ka naa duŋ naŋ Basse la. Fo i futata Basendiŋ, daameŋ ye a loŋ ko beŋ faŋo be ke kaŋ jee le, bere foloo laata jee le. Ate, His Excellency President Adama Barrow, a futata tumoo meŋ na, Vice President Ousainou Darboe, a niŋ a ye buloo dii ɲoo la, koolaa le, a niŋ minister koteŋolu bee ye buloo dii ɲoo la, ka taa Speaker, aniŋ alifaa koteŋolu niŋ governorolu, aniŋ URR alifaalu seefoolu, aniŋ alikaaloolu niŋ alimaamoolu. Biriŋ a la siiraŋ taa, wo tumoo le Amie Bojang Sissoho naata beŋo daayele, pour alimaami baa meŋ be Basse, wo naata a la duwaa ke, Christianoolu fanaŋ na faada, a fanaŋ naata a la duwaa ke, wo tumoo le jamaa dunta beŋ kono. Ate wo beŋo, meŋ ye bankoo alifaalu jiyaa jee, ka a fo i ye bisimila URR, wo le mu governor ti, Fanta Bojang Samateh, ate kumata ka kacaa ɲiŋ dookuwo meŋ ye a loŋ ko siloo aniŋ bridgeolu, saloolu meŋ ye a loŋ i be dookuwo la URR, a ye doolu saata wo to. A naata a yitandi ko, Ɲiŋ de, a be taamoo sooneyandi la baake URR bankoo moolu ye, ate daŋ na wo la, n na ɲiŋ sub-region faŋ, a be taamoo sooneyandi la banku jamaa ye, mennu la haajoolu be, i niŋ Gambia la haajoolu be ɲoo bulu. Julayaa niŋ safaaroo to, Fanta Bojang Samateh, governor URR, a ye a yitandi fanaŋ ko de, URR be loo la ɲiŋ project o fee le ka a je ko a ye taama a ɲaama, a bee ye dookuu a ɲaama, hameta a la ɲaameŋ. Duŋ faasaaroo sii wo sii, mansakundaa suulata a la, ko URR pareeta ka wo deemaaroo dii. Wo kamma la, a ye kiloo ke jamaa la, ko i bee ye looɲaa bamba, i bee ye ke kiliŋ ti, ka a je ko bankoo la ɲaatotaa aniŋ yiriwaa kuwolu, fo wolu fanaŋ si ke noo ɲaameŋ. Ate wo beŋ to, meŋ keta nuŋ beŋ baa ti, Basendiŋ, pour que Basse Fatoto Koina Highway, ka a bere foloo la, turupoolu aniŋ sarakuloolu, ka taa fo Fuloolu, Mandinkoolu, Joolaalu, aniŋ sii koteŋolu, ka taa ɲiŋ sii koteŋolu mennu ye a loŋ ko i be n na ɲiŋ tundoo to. Wolu fanaŋ bee ye i la maafeŋolu, cosaani kuwolu ki jee le foloo beŋ kono. Wo le ke tara, wolu ka naa le niŋ diyaamoo keta fo a taata fo ɲaato. I ye doolu kili, wolu fanaŋ turupoolu ye naa, wolu fanaŋ ye maamayi, ye i la seewoo kuwolu ke, i ye naa alifaa doo kumandi. Ate wo beŋ to, meŋ ye a loŋ ko, kumalaalu meŋ diyaamuta jee wolu kono, minista meŋ marata looroo la, dookuwolu, transportoo niŋ siloolu, Bai Lamin Job. Bai Lamin Job, a naata kacaa baake, ko ɲiŋ siloo la tiɲaa keeɲaa kamma la, a ye a tinna kasaara jamaa keta niyo to, niŋ saasaatoolu fanaŋ bataa baake soto, tumoo meŋ na niŋ i ko i be samba la lopitaanoo to, ɲaamootoo kono. Hani bii, ate ɲiŋ yitandi faŋ ko de, minista Bai Lamin Job, a ko ɲiŋ siloo meŋ ye a loŋ ko a siyaa taata fo kilomita 50, i be a dookuu la, Basse Fatoto Koina Highway. A ko a siloo la fanoo be taa fo mita 10 ɲoŋ. A daa yitandi fanaŋ ko de, siloo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Chammoy Bridge ti, a ko i be wo dookuu la, meŋ ye a loŋ ko mita 25, i be wo le sii la, i be wo bridge saloo dookuu la. Saloo meŋ ye a loŋ ko wo le be loo la, Suduwol saloo, a ko mita 32 le mu. Basse fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be meŋ loo la Basse niŋ Wulli teema, a ko mita 250 saloo le mu wo ti. A yitandi ko Chammoy saloo, wo fanaŋ, mita 13 le mu wo ti, i be meŋ dookuu la. A yitandi faŋ ko de, ɲiŋ siloo meŋ i be a dookuu la, a ko siloo fanaŋ, mennu be bo la wo siloo, mennu be bo la saloolu bala, doo wo bi taa kilomita 2 niŋ domandiŋ, aduŋ Fatoto, a yitandi faŋ ko de, Fatoto fanaŋ, aniŋ Fatoto fanaŋ, ko wo mita 170 le mu. Wo saloo la kono fanoo be ke la wo le ti. Aduŋ i be siloo meŋ dookuu la jee, a bi taa fo kilomita 2 ɲoŋ meŋ be bo la wo saloo bala. A ko a be kari 32 le taa la, a dookuwo bee, aduŋ dookuwo faŋ, siloo niŋ saloolu bee be dookuu la, a ye baŋ, niŋ Ala kiiti taa la, August karoo tili 15, 2021, wo be a tara la siloo bee pareeta, aniŋ saloolu meŋ ɲanta dookuu la URR, Bai Lamin Job ye a fo. Hani bii, Bai Lamin Job, Minister of Works, meŋ aniŋ looroolu kuuɲaa, a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ deemaaroo, China bankoo, a ye Gambia deemaa keesoo manta feŋ wo feŋ joo la, ɲiŋ kodoo kunna, meŋ be ke la ɲiŋ saloolu niŋ siloo ti, meŋ ye a loŋ ko dollar miliyoŋ jamaa, wo le be a dookuu la. Contractoolu, i be a fo la wolu le loŋ jaŋ, wo le be saloolu niŋ birijoolu dookuu la. Meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a kay saloolu nuunee aniŋ siloolu. I ka a fo le Design Company CCC, wolu fanaŋ ne wo dookuwo ke. Mennu ye a loŋ ko wolu le be a jiibee la ko a be taama kaŋ ɲaadii, i ka a fo a ye Benin, wolu fanaŋ Beijing Company, wolu fanaŋ le wo le be tara la siloo nooma, a munta ɲiŋ kompini saboo le mu. Ko dollar miliyoŋ 80, dollar miliyoŋ 1, wo le be ke la a kunna. Aduŋ, ɲiŋ kompini, a ko de, a dookuwo fanaŋ, i be a je la ko dulaa doolu, fo a ye moolu la feŋolu maa bari a te wara baa la. A ko duŋ niŋ a ye siloo dunta meŋ na, soto feŋ kono, fo koridaa le mu, fo kene le mu, fo i la dulaa, a ko i be i bulu sayi la le. A ko National Road Authority, wolu bi taa le ka a bee sumaŋ, niŋ siloo ye meŋ na yaama, i ɲanta i bulu sayi la meŋ na, mbaa i ɲanta i jusoo ɲabu la meŋ na, ko i be wo bee topatoo la le. Wo kamma la Bai Lamin Jobu, a ye kiloo ke fondinkeelaa bee la Basse tundoo to, ko i ye faŋ bulandi, i ye kata baake, i ye daa bula ɲiŋ dookuwo to. A ko de, a dookuwo, i ye kompinoo yaamari, a be suuloo meŋ be ke la, dookuulaalu meŋ be taa la, i be a foloo la URR diŋolu le la, i be wolu le jamaa taa la a dookuwo kono, meŋ mu Basse Fatoto Koina Highway. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de Bai Lamin Jobu, a ko ɲiŋ mu laahidoo le ti, President Barrow ye meŋ dii nuŋ a la kampaaɲoo kono, a naata wo laahidoo timmandi. Cayinankoolu la ambassador kutoo meŋ naata i sii jaŋ, Ma Changchun, a ye a yitandi ko de China, baadiŋyaa meŋ be i niŋ Gambia teema, ɲiŋ ne mu a porojektoolu bee waramaa ti, i ye meŋ dati Gambia bankoo kaŋ. A ye a yitandi faŋ ko de, China aniŋ Africa la bembaa meŋ i ka a fo a ye China Africa Forum, meŋ keta Beijing seruŋ ɲolu tumaa faŋ na. A ko wo temboo le, President Xi Jinping aniŋ President Adama Barrow, i kacaata yiriwaa kuu jamaa la, Gambia hammeta meŋ na, puru ka a dookuwo ke. A ko ɲiŋ be wo dookuwo doolu le kono, i ye a siiɲaa nuŋ wo beŋo le to. A ko de, ɲiŋ dookuwo meŋ ye a loŋ ko a wulita, wo le ye teriyaa yitandi, teriyaa baluuriŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia aniŋ China bankoo teema. A ko a ye a yitandi ko President Xi Jinping, a ye ɲiŋ laahidoo dii ko, a be deemaaroo ke la bembaa meŋ keta nuŋ China niŋ Africa teema a maŋ mee. A ko China ye wo laahidoo taa, ko i be kodoo meŋ dundi la moofinduu ɲiŋ sanji naalaalu, a bi taa fo dollar biliyoŋ 16, biriŋ dontoroo to, aniŋ ka i la naafuloo dookundi, aniŋ ka moolu, aniŋ sooroo la karoo la, a ko i be deemaaroolu meŋ ke la Africa kono. China mansakundaa, a ye a yitandi faŋ ko ate ambassador Ma, a ko i be i buloo duŋ na dookuu jamaa to moofinduu bankoolu kaŋ, biriŋ pooroolu la dookuwo, siloolu la dadaa, airportoolu to, ka taa masinmaa dookuu feŋolu, aniŋ isinoolu, ka taa saloolu, ko i pareeta i be i buloo duŋ na dookuwolu bee to moofinduu. A ye laahidoo dii de, ate la ambassadoryaa koto, faasaaroo ɲaa wo ɲaa, niŋ a ɲanta Gambia niŋ China teema, a ko a be a siŋo loo la jee le, a be a buloo loo la jee le, ka a je ko baadiŋyaa ɲiiɲandi, aniŋ ka a barikandi Gambia aniŋ China teema. Ate wo beŋ to His Excellency President Adama Barrow, a be kuma la wo bembaa to, tumoo meŋ na a taata bere foloo la, meŋ keta Fatoto, Basse Fatoto Koina Highway. A ko de, a ko ɲiŋ mu yiriwaa baa le ti, aniŋ simfaaɲaa baa, puru bankoo la ɲaato, URR la yiriwaa to, aniŋ Gambia bee la ɲaatotaa to. A ko ɲiŋ meeta, URR meeta kumboo la, i meeta woosii la siloolu la jawuyaa, meŋ ye a loŋ a maŋ ɲanta ke la biriŋ nuŋ, bari a maŋ ke noo, URR nkoolu kumboota a la baake ɲiŋ siloo la kuwo la. A ye bataalu meŋ sii i ma, aniŋ fanaŋ a ye dewundaalu meŋ lee i kaŋ, ko bari wolu bee Ala la noo to, wolu banta le. Tumoo meŋ na ɲiŋ project i ye a wulindi ka taa niŋ naa sooneyandi URR bankoo kaŋ, in extension aniŋ ka a je Gambiyankoolu fanaŋ aniŋ jamaa bee melu ka maa ɲiŋ siloo la puru taa niŋ naa si sooneyaa ɲaameŋ. President Barrow, a be kuma la tumoo meŋ na, ko a seewoota baake ka wo laahidoo timmandi. A ye laahidoo meŋ dii nuŋ a la kampaaɲoo to, a ye meŋ ke nuŋ, ko a be URR siloolu dookuu la le. A ko, n na taa China bankoo kaŋ, ŋa kambeŋ jamaa siiɲaa n niŋ China alifaalu, aniŋ i la President Xi Jinping. Aduŋ ko n be seedeyaa la, ko n seedeyaata fanaŋ ko bataa kuu jamaa le laata moolu kaŋ jaŋ, hakilante siloolu la tiɲaa kamma la. Ko bari n jikita ko ɲiŋ siloo niŋ a banta, a be lafaari baa le ke la moolu la taraɲaa la kendeyaa la, surtout moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be kantoo la, ka taa Tumanna, Jimara, ka taa Wuli banku fuloo, aniŋ Sanduɲolu niŋ Saame bankoolu. President Barrow, a ye a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ siloo niŋ a banta, i si bo noo Basse, i ye muru muru, i ye naa muru Basse, i ye taa fo fatoo to, i ye bula, i ye saloo kuntu, ka jii Wuli Pasimasi kaŋ. I ye bori naŋ koteke ka duŋ Wuli kono. I ye naa finti Sanduu kono. I ye naa naa Basse saatewo, Basse kono. Miniti 14 doroŋ a be taa la. Hakkilante siloolu la barakoo niŋ keekuŋ. A ko niŋ Ala sonta, niŋ ɲiŋ siloolu banta a be taamoo sooneyandi la baake. President Barrow ye a yitandi faŋ ko, marsandiisoolu, sarbisoolu aniŋ taa niŋ naalu, jamaa ye, a be wo faŋ sooneyandi la baake, URR, aniŋ bee melu ye a loŋ ko, wolu le be n daa la bankoolu to, melu be munafaŋ na ɲiŋ siloo la. A ye a yitandi faŋ ko de, a be a tinna la fanaŋ fankoo fanaŋ yiriwaa be ke la, meŋ ye a loŋ ko, a be moolu la semboo lafaa, a be moolu la soto buloo lafaa la, melu be wo tundoo to. President Barrow a ye a yitandi faŋ ko Lamenkoto Pasimas siloo, wo be paree la ɲiŋ sankuta naa la, aduŋ wo te mee la baake, wo saŋ waati fo waati juunoo la. Bari niŋ dookuu mu, niŋ 100 mu, 30 bee dookuuta le, fo a banta. President Barrow ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, Bamba Tenda, Yili Tenda, Bamba Tenda saloo fanaŋ, wo fanaŋ be paree la ɲiŋ sankutoo meŋ bi naa duŋ na a kono teŋ. A ko ɲiŋ bee, a be sooneyandiri ke la, taa niŋ naa la, aniŋ marsandiisoo la taa bankoolu kaŋ taariŋ, ɲiŋ ECOWAS bankoolu teema, a be taamoo sooneyandi la baake moolu ye ne, aniŋ sotofeŋolu, aniŋ marsandiisoolu ye ne. A ye ɲiŋ yitandi ko, ɲiŋ ne mu porojekoolu bee waramaa ti, meŋ be ke kaŋ URR. President Barrow a ye tenturoo murundi President Xi Jinping ma, aniŋ China bankoo moolu bee, i ye laamaaniyaa meŋ soto a to, aniŋ a la mansakundaa bee. A ye jayiroo ke nuŋ Chinankoolu la ambassador meŋ bi jaŋ, ko meŋ ye a loŋ ko a ye dookuu ɲimmaa ke, aniŋ Chinankoolu la ambassador kutoo meŋ naata saayiŋ, ka wo fanaŋ be lafaaroo meŋ ke kaŋ, ka wo baadiŋyaa bambandi aniŋ wo kaninteyaa meŋ be Gambia niŋ China teema. Hani bii, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, ɲiŋ siloo de, a ye kiloo fanaŋ ke bankoo moolu la, ko ɲiŋ siloo, ɲiŋ mu sila le ti meŋ ye a loŋ ko a be sooneyandiri baake la bankoo ye taa niŋ naa la. Aduŋ a ko a ye tenturoo fanaŋ dii bankoo moolu la. A ko bankoo moolu le ye ɲiŋ faliŋ, niŋ i ye a je ɲiŋ falindiroolu bee be ke kaŋ noo, Gambia bankoo moolu le ye a saabu. A ko de, a semboo be Gambiyankoolu le la. Aduŋ a ko, wolu le fanaŋ ye a saabu fo i ye wo dictateur bondi jaŋ, fo ɲiŋ kayira kuwolu bi naa ke noo la bankoo kaŋ. A ko nte de, nte President Adama Barrow, n be looriŋ, n fintita meŋ na, n loota meŋ kaŋ, wo lemu bankoo la ɲaatotaa niŋ yiriwaa. A ye ɲiŋ fo a ye ko, a ye ɲiŋ fo faŋ ko, a ko, keebaa kiliŋ nene ye ɲiŋ fo a ye ko, a ko a ye niŋ suutoo la, a ko a ye niŋ moo ko i ye nte ŋa i bayi ɲiiɲaa la. A ko keebaa ko a ye ko, i si a fo a maarii ŋa m batu, niŋ n fanoo keta, a be loŋ na le jumaa le ye a ɲoŋ doo bayi. Hani bii, a ko de fanaŋ, ɲiŋ be lafaari baa le ke la sotoo la URR. Aduŋ a ye a yitandi fanaŋ ko de, a ko hadamadiŋo faŋ, niŋ i ko i ye ko, ite le taa mu ɲiŋ bee ti, hani i ye a bee dii i la, niŋ i ye a domo a te i konoo faa la, President Barrow ye a fo bembaa to, meŋ keta URR. President Barrow naata tenturoo dii Alhaji Bubu Drammeh la, aniŋ Alhaji Ibu Sankare, bee la dookuwo meŋ ye a loŋ ko, i ye katakuwolu meŋ ke, aniŋ bee, governor, aniŋ organizing committee, mennu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ bembaa meŋ dadaa, fo ɲiŋ jamaa bee finti noota, ka President Barrow benduŋ, aniŋ ka naa a maabee ate ɲiŋ berelaa foloo to. Ate wo beŋo to, hani bii, a naata Bai Lamine Jobe fanaŋ tentu baake, Minister of Works, meŋ ye a loŋ ko, wo fanaŋ dookuu ɲimmaa meŋ ke. President Barrow ye laahidoo dii ko, a ko 2019, ɲiŋ sankutoo meŋ be duŋ na a kono, a ko a be ke la turning point le ti in the history of the Gambia. A ko a be ke la yelemoo fannaa bundaa le ti Gambia la taarikoo to. Bari moolu be yiriwaa kuu jamaalu le je la, mennu ye a loŋ ko i be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ Ala kiitita a la, 2019, dookuu baalu, wolu le be wuli la ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ be ke la nafaa feŋ ti Gambia bankoo moolu ye. Hani bii ate wo beŋo to, meŋ ye a loŋ ko a keta Basse, n si a fo, meŋ ye a loŋ ko a keta His Excellency President Adama Barrow, wo saamoo la, dimaasoo, December karoo tili 16, a niŋ jamaa teeta ka duŋ Sandu ka taa Wuli. Wo fanaŋ, somondaa la, biriŋ moolu teeta, jamaa taata fo i futata wuli ka tambi nuŋ Lamin Koto Pasima siloo, meŋ dookuuta saayiŋ, a taata fo a tambita Yorobaawolu la, a ye a kuŋo loo a bi taa kaŋ Bajakunda maafaŋ na. Siloo kaŋ, moolu ye a tara ɲiŋ kolbatoolu, aniŋ saloolu meŋ ye a loŋ ko, poŋolu meŋ ɲanta i dookuu la, contractoolu be wo dookuwolu faŋ kaŋ ne baabaake, ka a je ko i ye dookuwo futandi, janniŋ ɲiŋ saŋ kutoo kari 6 naa la, i jikita ko Lamin Koto Pasima siloo, a be dookuu la le, a ye baŋ. Hani bii, His Excellency Banko President Adama Barrow, biriŋ a teeta nuŋ sandu wulli kotoo la, moo wuli jamaa, wolu le ye a benduŋ nuŋ, ka a dandaŋ naŋ, wo fanaŋ keta benduuriŋ baa le ti, sandoo niŋ wulli, i maŋ a loŋ jumaa le siyaata jumaa ti, hadamadiŋo to meŋ fintita ka President Barrow benduŋ wulli bankoo kaŋ. Wo jamaa ye President Barrow dandaŋ naŋ, fo a futata, a tara Foore Kunda rally baa be dadaariŋ jee, moo wuli wuloolu le fanaŋ benta wo to. Doolu bota naŋ fo Sénégal Oriental ɲolu, Maka Koli Bantaŋ ɲolu, ka taa Bantaŋ Tinti ɲolu, aniŋ saatee baalu mennu ye a loŋ ko, faadiya wulli, ka taa fo wulli Barrow, France Barrow Kunda ɲolu, aniŋ saatee baa koteŋolu, mennu ye a loŋ ko i be Sénégal Oriental. Wolu fanaŋ ye moo alifaa baalu bondi, mennu naata maabee, ka kidimandiri ke i baadiŋolu la, mennu be wulli Foode Kunda. Biriŋ jamaa benta, banko President, His Excellency, biriŋ a futata ɲaameŋ doroŋ, kafoo ye a benduŋ bendundiri baa la. Wo koolaa le, biriŋ a naata, dantaŋolu be kuma la, junjuŋolu be kuma la, suusaalu be kuma la, kuma feŋ wo feŋ naata, a be URR le, a bee kumata wo luŋ na, ka president benduŋ bendundoo meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake, a kidimata. Biriŋ a ye a la siiraŋ taa, a murumurunta moolu kono, buloo be kuma la, tantaŋo be kuma la, aniŋ sewo baa la fanaŋ, biriŋ a siita podiumoo to aniŋ alifaalu, kumakaŋolu, i naata imam, meŋ ye a loŋ ko wo le mu alimaamoo ti, meŋ be Foode Kunda, puru a ye tambi moolu ɲaato ka duwaa kafoo ye. Wo koolaa le, biriŋ tumoo meŋ na, Kirisitiyanoolu faŋ na moo naata duwaa ke. Wo koolaa le, i naata alikaaloo meŋ be Foode Kunda, Mohamed Siŋaate, wo le naata diyaamu, wo le bisimilaayi, moo kafoo beŋ bisimilaayi, wulli Foode Kunda. Foloo foloo alikaaloo Mohamed Siŋaate, a ye President Adama Barrow, a ye a tentu baake, a ye a jayi, a ye kayiroo meŋ sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye ka a je ko hadamadiŋolu la ɲantoo, a buuɲaata, a horomata. Aniŋ fanaŋ, a be yiriwaa kuwolu meŋ kata kaŋ bankoo la ɲaatotaa to, puru ka moolu la baluuɲaa keekundi, a ye a jayi wo la baabaake. Hani bii, a naata President Barrow daani, ko jiikuwo de, aniŋ kuraŋ la karoo, aniŋ senoo bundaa, a fanaŋ ye wo daanoo ke nuŋ, saatewo moolu tooyaa la. Jawara Jabang, wo fanaŋ kumata musoolu tooyaa la. Daameŋ a ye President Barrow laamaaniyandi ko, bankoo musoolu be a faasaa la le, ɲaasiyo bee ɲaama. A ye a yitandi de, President Barrow, a ko President Barrow mu kuu bee jaaroo le ti, bankoo la kuu bee jaaroo le mu. A ye jayiroo ke baake president la, a ye siloo meŋ dookuu, meŋ mu Lamin Koto Pasima siloo ti. A ye a yitandi faŋ ko de, hani bii, lopitaanoolu bi jee le, bari a ko i la lopitaanoolu maŋ dokitaroolu soto, booroolu fanaŋ be mankiriŋ, aduŋ noosi fula doroŋ, wo le bi jee. Aduŋ a ko, a be daanoo fanaŋ ke la jiyo niŋ kuraŋ kuwo la, aduŋ fanaŋ a ko de, a ko kuraŋ de, bayiri niŋ i sunta, jamaa jamaa jiisumaa kuwo, a ko i muka a soto fo i ka moolu le kii Senegal, ka taa jiisumaa ɲiniŋ nuŋ jee. Hani bii a ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, ate Lady Counciloo, a naata jayiroo ke baake President Barrow la, a ko a be dookuwolu meŋ wulindi kaŋ, a ko a ye a ɲaafaa baake. A ko i la siloo, jawuyaa kamma la, i ye i la siloo tolaa, i ka a fo a ye Morocco siloo. Bari ka taa Morocco ne ɲiŋ Sahara Desert la, koleyaata baake, ko i ye i la siloo, a la bataa niŋ yankaŋ katoo, i ye a niŋ wo le sumaŋ. Baadiŋolu, hani bii, ɲiŋ programoo, meŋ fanaŋ ye a faasaa, wo le mu Alhaji Ibrahima Jallow, a la bitikoo meŋ i ka a fo a ye Bulli Mobile Shop, fanaŋ ye ɲiŋ programoo sponsor le. A ko wo kuma siifaalu, a ko wolu banta le. A ko i seewoota saayiŋ ka tara kafuriŋ ɲiŋ Gambia kutoo ma. A ko wo waatoolu banta le, ko wo kuma siifaalu. A ko faŋ, Bayiri a ko saloo fele, a ko Laminkoto Pasimasi loo, niŋ kumu pareeta futa la le, Pasimasi. A be taamoo niŋ julaa niŋ safaaroo, aniŋ futa ɲoomoo sooneyandi la baake, aniŋ fanaŋ, a yitandi faŋ ko de, lopitaanoo meŋ be i bulu, saatee 19, wolu le be jikiriŋ ɲiŋ lopitaanoo la. A ko noosi fula doroŋ ne bi jee, aduŋ a be daandoo ke la, fo i si noosoolu lafaa, bari a ko, hapu ko, moo 11. Sunshine Industries is delighted to inform the general public that the best bottled water is safe for consumption. What are you drinking? I am drinking the best water. Say again. Yes, you heard me right, darling. Best water is back again with the best quality. If you Doktaroolu niŋ noosoolu ye wulli Foodee Kundaa jee. Hani bii, ate wo beŋo to jee, Sadio Mballow Barrow, bankoo president, a niŋ a nomoɲoo meŋ taata ɲiŋ taamoo la, i naata fatari cuuboo dii a la meŋ ɲiiɲaata baake, Jawara Jaabaŋ, wo le ye a dii a la aniŋ musoolu meŋ be Foodee Kundaa. I naata tiya bootoo dii a la, aniŋ maani bootoo fula, puru ka a seewondi ka a yitandi ko i ye kanoo meŋ soto President Barrow la ɲiŋ musoo ye, meŋ mu Sadio Mballow Barrow ti. Alkaaloo Jaata Sutukoobaa, wo fanaŋ, Alkaali Jaata Sutukoobaa, wo fanaŋ diyaamuta jee, meŋ ye a loŋ a ye kuma kende jamaa fo. Kaafoo musoo meŋ ye ko Aja Teneŋ Tuure, a fanaŋ kumata jee, meŋ ye a yitandi ko de, a naata kacaa, a ko ate diŋo ye nuŋ mu ticca le ti. A ko a la ticcayaa nuŋ Mankaman Kundaa, a ko wo tumoo President Barrow maŋ hani ke president ti de. A ko a be a la dookuwo la. A ko bari a dimmaa, i la suwo kono, President Barrow ɲolu yaa, a ko kontoŋ jee le a ka siimaŋ jee, moo wo moo muka a ɲininkaa feŋ wo feŋ na. A ko woto kendeyaa foloota biriŋ kunuŋ ne, a maŋ ke saayiŋ ti de. Wo kamma la, a ye laahidoo dii ko de, a ko musoolu pareeta, i be karitoo fayi la a jamaa baa, President Barrow ye. A woosiita baake fanaŋ ko, jambandoo, daa ka tara 600 basee, bari niŋ a be baatee la, niŋ a ye baatee naŋ, a daa ka lafaa le ka taa 1100. A ko feŋ maŋ a saabu, siloo la jawuyaa meŋ i ka a ye a toolaa, i ka a ye Maraka siloo, i la wo wulli aniŋ Sanduu siloo. Hani bii, ate wo beŋo to jee, meŋ ye a loŋ ko i diyaamuta, Minister Bai Lamin Jobe diyaamuta siloolu la kuwo la, ka a yitandi ko dookuwolu meŋ be keeriŋ jee. Minister meŋ ye a loŋ wo le marata londoo kuuɲaa la, Basic and Secondary Education, Claudiana Cole, a kumata Wulli Foodee Kundaa, ka a yitandi de, a ko Wulli Foodee Kundaa, a ko i si a loŋ ko free education, dindiŋolu te karambuŋ joo la, biriŋ primary karambuŋ, fo basic, secondary karambuŋ, fo high school, fo wolu bee, karambuŋ joo ti jee. A ko woto, bundaa yeleta saayiŋ de, moolu ye diŋolu samba karambuŋ to. A ko bii de, a ko karambuŋolu be lafaa kaŋ ne, aduŋ i be a je la fanaŋ ko dookuu jamaa be ke la, meŋ be karandiroo sooneyandi la, aduŋ a be karandiroo keekundi la bankoo kaŋ. Minister Claudiana Cole, a ye kuma jamaa fo karambuŋ la dookuwo to. Amat N.K. Bah, Minister of Tourism and Culture, fanaŋ kumata jee, a ye jayiroo baa ke, a naata yitandiri ke ko President Adama Barrow, a pareeta dookuwolu la, a be looriŋ dookuwo le kaŋ, aniŋ ɲaatotaa. A yitandi faŋ ko de Amat Bah, a ko dookuwolu meŋ wulita teŋ, wolu mu sampuloolu ti jamaa ye, ko President Barrow a pareeta dookuwo ke la le de. Amat Bah naata kacaa, a ko foloo, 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 Sir Dawda Jawara la mansakundaa, a la porojekoo meŋ warata porojekoolu bee ti, wo le mu dolaari miliyoŋ 35, Jahally Pacharr faroo dookuwo. A ko Yaya Jammeh, saloo meŋ ye a loŋ i ye a loo Badibu kotoo la, wo le mu a la porojekoolu bee waramaa ti, dolaari miliyoŋ 65. A ko, sanji 2 faŋ maŋ baŋ, President Adama Barrow naata aniŋ 81 million dollar project, meŋ ye a loŋ dolaari miliyoŋ 81, siloo meŋ ye a loŋ ko wo lemu Basse Fatoto Koina Highway, aniŋ bridge naanoo ka i dookuu. A ko woto, President Barrow, a ko niŋ wo ye dookuwo meŋ wulindi, a be pareeta ka bankoo bee le dookuu, a maŋ kesendiri ki jee. A ko President Barrow, moo le meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a ko ate niŋ a ye dookuwo ke le, a niŋ a taamata a ye bankoo bee yaayi, a ko a ye a korosi baake le, ko Ala la moo harijeemaa le mu President Barrow ti, aduŋ a buloo ŋaaba kuu wo kuu la, Ala ka wo sooneyandi a ye ne Mansoo la deemaaroo to. A naata bankoo moolu kiliŋ ko i ye kafu President Barrow ma ka dookuwo ke puru bankoo si taa ɲaato ɲaameŋ. Alhaji Musa Drammeh, a fanaŋ naata kuma ate wo beŋ kiliŋ to, Wuli Foday Kunda, daameŋ ye a yitandi ko de, Barrow Movement, President Barrow Youth for National Development, i naata meŋ na doroŋ, wo le mu ka i bulu kafu, aniŋ ka President faasaa a la yiriwaa kuwolu meŋ ye a loŋ ko a lafita i ke la bankoo kaŋ. A daa ye ɲiŋ yitandi ko de, niŋ Ala kiitita a la, dookuu jamaa be ke la, meŋ ye a loŋ ko i fanaŋ be mansakundaa bulu jamfandi la bankoo la yiriwaa dookuwolu to le. Hani bii, Sidiya Jatta, meŋ ye a loŋ ko wo le mu dipitewo ti Wuli Maafaŋ la, a fanaŋ naata kuma, a ye kuma ɲimmaa jamaa fo jee. A daa ye ɲiŋ yitandi ko, a fanaŋ naata ko moolu ye i faŋ kalamuta le. Aduŋ Basse, surtout Wuli bankoo, a ko wolu ye i faŋ kalamuta juuna le. Aduŋ a ko ɲiŋ yiriwaa kuwolu meŋ naata ka niŋ komu dadaaroo foloota naŋ, yiriwaa bi taa le, a be foloota naŋ URR ɲaameŋ, a be bankoo bee beŋ na wo ɲaama le mu. Hani bii Mai Ahmad Fatty, a fanaŋ diyaamuta bembaa to meŋ keta Wuli Foday Kunda. A naata President Barrow tentu, a ye a jayi baake. A ko, a niŋ President Barrow maŋ ke ko i ye ɲoo loŋ politikoo le kono. Mai Ahmad Fatty, a naata a saata, a ko President Barrow, moo kende baa, aduŋ moo le fanaŋ mu, meŋ lafita ɲiŋ bankoo la, aduŋ a lafita bankoo la yiriwaa la. A ko moo wo moo ye a loŋ ko i lafita bankoo la ɲaatotaa la, i be i buloo kafu la President Barrow ma, puru a la National Development Plan, a ye meŋ dadaa bankoo la ɲaatotaa to, fo wo si ke noo. Hani bii, Mai Ahmad Fatty, a naata a saata, baadiyaa ko a maŋ ke ko politikoo le ye ate niŋ Barrow kafundi de. A ko hani, a ko biriŋ President Barrow faamaa, Mamudu Barrow, a ko ate mamakee doo, meŋ ye a loŋ ko a be Tinkinjo. A ko President Barrow faamaa Mamudu Barrow, a la keebaa teeroo le mu a la wo mama ti, meŋ Tinkinjo. A ko i kafuta baake. Itolu ye ɲoo loŋ baadiyaa le faŋ be a niŋ President Barrow teema, a ko a maŋ ke politikoo ti. Hani bii, ate wo beŋ kiliŋo to jee, Sinchu Bah, kansiloo le mu, a fanaŋ diyaamuta jee, meŋ ye a loŋ ko a ye daaniroo ke musoolu la kuwo la jee, aniŋ fanaŋ a ye President Barrow tentu, a ye a jayi. A ye dandanlaaloo ke ko, a ko niŋ bankoo moolu si a kalamuta ko, i taa mu meŋ ti niŋ i ye a fayi, wandi le be a taa la de. Sinchu Bah fanaŋ ye wo jamaa yaamari wo la. A ko moolu si President Barrow, i si a faasaa baake ka a maakoyi. Ate, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Sidiya Jatta ti, a kumata social media la de. A ko social media, moolu ye hakkili tu baake, a ko a ɲanta ke la dadaarilaŋ ti, bari a maŋ ɲaŋ na ke la tiɲaarilaŋ ti. A ko duŋ n futata jamaanoo to, jamaanoo meŋ ye a loŋ ko moolu ka diyaamoolu meŋ ke social media, ka ɲoolu la alifaalu neŋ, ka bula ɲoo la, a ko a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Sidiya Jatta ye dandanlaaloo ke, ko moolu si wo bula, i si kuma kendoolu, kuma nafaamaalu fo, mennu si bankoo ke kiliŋ ti, mennu si kayiroo sabatindi, moolu si kari wolu fo social media. Manson Jagne, a fanaŋ kumata jee, meŋ naata a yitandi faŋ ko de, i pareeta, i be hoteloo loo la, hoteloo meŋ ye a loŋ ko i be a loo la Basse. Doo, i be doo loo la Koina Tenda la. A ye ɲiŋ yitandi ko de, i be dollar, mbaa dalasi miliyoŋ 30 hoteloo, i be wo le loo la Koina Tenda la. Aniŋ i bi naa hotel doo loo la, meŋ bi taa fo dalasi miliyoŋ 91, i be wo loo la Basse saatewolu to. A ko general manager meŋ be BB Hotel, wo le be wo dookuwo ke la jee. Ate wo beŋo to, His Excellency President Adama Barrow, a naata kuma jee, loo jamfariŋ ke, daameŋ ye a loŋ ko a ye bankoo moolu jayi, a ye Wuli bankoo jayi, a ye wo tentu, aniŋ fanaŋ a ye dookuwolu meŋ be keriŋ, a naata jamaa kacaa jee, ka a yitandi ko de, Wuli, siloolu meŋ ye a loŋ ko i ye a dati, a ko niŋ Ala kiitita a la, Laminkoto Pasima siloo, wo be paree la saayiŋ ne. Aduŋ a naata kacaa fanaŋ, a ye bere foloo meŋ laa Basse, puru ɲiŋ kamma la ko, Basse Fatoto Highway, ka a je ko wo siloo fanaŋ ye dookuu. A ko a meeta, ko fo i faŋolu ye a fo ɲaameŋ, i la siloolu maŋ kaati, a ko ɲiŋ siloolu meeta fo la, moolu meeta a kumboo la, aduŋ a meeta fo la, a ko bari a maŋ ke noo. Bari Ala la deemaaroo to, biriŋ Ala ye ate sindi ɲiŋ president siiraŋ kono, a ye wo natoo niŋ ŋaniyoo soto, puru ka siloolu dookuu, daa-daa niŋ Ala kiitita a la, bankoo siloolu mennu ye a loŋ moolu be dewundiŋ bundaalu meŋ na, a be wo dewundaalu soroŋ na le, a be wo dewundaalu bo la le. A ye a yitandi faŋ ko de, jiikuwolu meŋ i ye a fo, ko a be laariŋ ɲiŋ na ko, i bi naa boholoolu siŋ na le bankoo kaŋ taariŋ, puru jiikuwo ye sooneyaa. A faŋ, a naata a fo, a be masiŋ kutoo dii la, meŋ ye a loŋ tuurila masiŋo, meŋ ye a loŋ ko, Foodee Kundaa musoolu ye a woosii, a ko a ye i so masiŋ kutoo la, meŋ i bi naa loo la saayiŋ, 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 Wulli Foodee Kundaa, President Barrow ye a yitandi, buloo kumata jee. President Barrow, a naata a yitandi fanaŋ ko de, dookuu jamaa meŋ ye a loŋ ko, a be a wulindi kaŋ, a ko 2019, ɲiŋ saŋ kutoo meŋ n bi naa bula la a kono, a ko a be ke la moolu be seedeyaa la yiriwaa kuu jamaa la, a be mennu de wulindi la, ka i dundi bankoo kaŋ taariŋ. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, ɲiŋ tembeŋ, project jamaa le be dadaariŋ, meŋ ye a loŋ ko, a bi naa finti la bankoo kaŋ taariŋ, aduŋ a be ke la bankoo ye ɲaatotaa le ti, aniŋ yiriwaa ti. President Barrow naata jamaa bee tentu, a ye i jayi bendindiroo meŋ ye a loŋ ko i ye a ke a la, a ko a ye laahidoo dii nuŋ, ka a fo a bi naa, ate ɲiŋ Foodee Kundaa, a ko bari Ala maŋ naa kiitii noo, a ko a la muruŋ-muruŋ bankoo kaŋ ka moolu tentu, a naata fo Baajaa Kundaa, siloo la tiɲaa kamma la, a maŋ tenteŋ noo ka naa Wulli Foodee Kundaa. Faŋ a ko Wulli Foodee Kundaa, a naata i hakewo daani, puru i ye yamfa a ye, bari a maŋ naa futa noo, a ye a tara moolu ye feŋ jamaa parendi a kooma, ka a benduŋ nuŋ, a ye damooroolu tabi, aniŋ kuubaa jamaa pareeta a kooma jee, a maŋ naa futa jee. A ko wolu jikilateeta baake, bari a fanaŋ niyo kuyaata le, a maŋ futa noo jee ɲaameŋ. Bari a naata moolu wulindi, a ye kodoo dii i la puru ka taa futa Foodee Kundankoolu ma, ka a fo i si yamfa a ye, bari a bi naa siloo wulindi la le, meŋ ye a loŋ ko a bi naa futa la Wulli Foodee Kundaa. President Barrow ko, a ko bari Wulli Foodee Kundankoolu, a ye wo kodoo meŋ kii i ye, i ye kodoo murundi a ma le. I ko a ye ko ntolu maŋ suula i la kodoo la, n suulata i faŋ jaatoolu la, n ye i je n na saatewo to, ite kayiramoo. Aduŋ wo kamma la, President Barrow ye a yitandi ko, a ko a ye a loŋ ko, Foodee Kundaa suulata a la meŋ na, wo le mu a niŋ i ye buloo dii ɲoo la, ka bankoo samba ɲaato. I maŋ suula a la kodoo la de, i suulata yiriwaa kuwolu le la tundoo to. Ko wo le ye a tinna, kaari a keta ɲaa wo ɲaa, a la ɲiŋ siloo ka taa bere foloo la Basse, aniŋ fanaŋ Basse siloo, aniŋ ka college la bere foloo la, a ko fo a si a ke noo, a keta ɲaa wo ɲaa, fo a si naa Wulli Foodee Kundaa, ka naa a fo Wulli Foodee Kundankoolu ye ali niŋ baara, ka naa a fo Wullinkoolu ye ali niŋ baara, ka i tentu ka i jayi, a ko ɲiŋ ne ye a tinna, a futata jee, a ye Wulli Foodee Kundankoolu tentu, a ye i jayi. Bendindiroo meŋ ye a loŋ ko, i ye a ke a la, a niŋ a la jamaa meŋ taata nuŋ jee. Hani bii, ko President Barrow, a la taamoo kuuɲaa niŋ kumu, m be loo la wo le to foloo, beŋ meŋ keta Wulli Foodee Kundaa. Sibiti naalaa, a ye college daa yele, kuma kalimoolu meŋ na, aniŋ maakaŋolu meŋ keta jee, m be wo doolu naati la le ye. Hani bii ali be lamoyi kaŋ Jamano la, meŋ ka bo naa le Radio Gambia, Mile 7 Studios to jaŋ. Saayiŋ baadiŋolu, n si naa taa duniyaa la karoo la, duniyaa, bayiri International Criminal Court, duniyaa la kiitii bumbaa, ka a fo meŋ ye International Criminal Court, ye dandaŋlaalu baa dii Democratic Republic of Congo, i la politician la, ko i ye fitinoolu moyi, aniŋ seetaani kuwolu moyi, mennu lafita kuŋ wulindi la, karte fayoo meŋ ye a loŋ ko, a ɲanta ke la nuŋ biriŋ sanji 2 koomanto, i ye a sawundiŋ sawundiŋ fo saayiŋ i ye luŋ muta a la, bari janniŋ wo teema, i ye a je fitina kuwolu ka i daa bula i la kampaaɲoolu kono, aniŋ karte fayoo ɲaatiliŋo la, ko i ye dandaŋlaaloo dii politician la, ko i ye hakkili tu baake, moo wo moo ye seetaanoo wulindi, aniŋ masiiboo ke Democratic Republic of Congo, International Criminal Court ko i be i buloo loo la jee le de. Hani bii, mansakundaa wo ye opposition candidate, business tycoon, Martin Fayulu, meŋ fanaŋ ko a be bankoo ɲiniŋ kaŋ ne, koditii baa le mu a ti, opposition ye ate le londi, ate ko ate le ye fitinoo sukusuku nuŋ. Bari Fayulu, a ye wo kuwo bayi la ko tooɲaa te, ko tooɲaa te. I ye faniyaa le laa a la. President Karte faŋo meŋ ye a loŋ a ɲanta ke la saama dimaasoo, ate Democratic Republic of Congo, i ye a sawundi le koteke. Bayiri niŋ ali hakiloo be a kaŋ, i la IEC, i la karte fayi kundaa, bundaa meŋ marata karte fawo bee la, i la office baa meŋ ye a loŋ ko kompitaalu bi jee, dimbaa bota wo le to, fo a ye masiŋolu mala, meŋ siyaata masiŋ 800 ti, aniŋ jooraŋ koteŋolu, a ye bee mala le, i tiɲaata. Wo ye a tinna, i ko i maŋ a miira karte fawo be ke noo la ɲiŋ dimaasi naalaa, bari fo i si jooraŋ kutoolu kili koteke, meŋ be wo joosayi la. Wo kamma la, i la IEC meŋ marata karte fawo kuuɲaa la, a ye presidential candidate saboo bee kili le, ko i niŋ i ye kacaa, aduŋ i naata a fo i ye ko, kuwolu be laariŋ ɲaameŋ de, karte fawo fo n si a dukundi domandiŋ. Saayiŋ i ye a londi, a be ke la December karoo tili 13 le. Electoral Commission ye ɲiŋ kankulaaroo ke aramisa luŋ, ko karte fawo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, i ye a baayi le foloo fo December karoo tili 13. Bari tardewo keta, karte fayi jooraŋolu meŋ ɲanta i kii la karte fayi sansaŋolu to, tardewo keta wo jooraŋolu la kuwo to, bari dimbaa meŋ bota jee nuŋ wo lookuŋ tambilaa. Masiŋolu meŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ electronic voting masiŋolu, wuli jamaa, wolu le janita dimbaa kono, kapitaloo to Kinshasa. Democratic Republic of Congo, bankoo le mu, banku baa le mu, bankoo meŋ ye a loŋ ko karte fayi sansaŋolu 75,000, i ɲanta wo le londi la, karte fawo ɲanta ke la sansaŋolu meŋ kono, bankoo bee, karte fayi sansaŋolu 75,000, wo le be loo la. Aduŋ meŋ siyaata, observerlu ti, korosilaalu, mennu bota duniyaa bankoolu kaŋ, Europe, America, aniŋ banku toomaalu, European Union, African Union, a bee, a siyaata moo 20,000 ti, mennu naata ka karte fawo korosi, a be ke kaŋ ɲaadii le. Biriŋ tumoo meŋ na, Democratic Republic of Congo, i la IEC, meŋ marata karte fawo la, i ye a kankulaa ko i ye a law fayi le koteke, December karoo tili 13, kamfaa naata wuli baake, fo demonstrationolu keta, balambaayaalu keta Kinshasa, Kisangani, ka taa saatee koteŋolu to, mennu be Democratic Republic of Congo, ka a yitandi ko a maŋ diyaa i ye. Bari kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, saayiŋ ɲiŋ karte fawo, i ye a muta saayiŋ ko a be ke la December karoo tili 13 le. Korosilaa jamaa ko, tardewo, ɲiŋ tardewolu de, a ye bataa naati le de, a ye sikoo fanaŋ naati, ko fo kuu kote ne be a kuwo kono baŋ, puru ka ɲiŋ karte fawo tiɲaa, wo le ye moo jamaa sila, ko niŋ karte fawo duŋ niŋ a baayita, a maŋ ke ɲiŋ siloo ɲinaŋ saŋo, i ko a koomoo te ɲiiɲaa la de, bari Democratic Republic of Congo, bataa kuu jamaa le bi jee, Ebola ye a kuŋ wulindi, fo i la bankoo dinkiraa doo to, wo Ebola maŋ ɲaato kuntu noo, hakkilante kiditiyolu ye, dokitaroolu bayi aniŋ noosoolu, wolu maŋ ɲaa sotoo ke noo jee, kuraŋ be janjaŋ na doroŋ, a be wajabi la. Wo koolaa fanaŋ, janniŋ jaŋ, bandiyolu meŋ ye a loŋ rebeloolu, wolu fanaŋ be balandiŋ tonkoŋolu to taariŋ Kongo bankoo kaŋ, i maŋ tara mansakundaa la kaŋ koto, i maŋ tara yaamaroo faŋ koto faŋ, bandimaalu le mu teŋ, niŋ jooraŋolu be i bulu, meŋ diyaata i ye i be a ke la bankoo kaŋ taariŋ. Wolu fanaŋ ye a tinna, karte fawo niŋ a be ke la, i ko a be laa doolu, a be kaawu kuyaa la jee baake le. Niŋ wo bota jee, Sudan fanaŋ de, jee maŋ tenkuŋ baake de. Tumoo meŋ na balambaayaa wulita jee, fo balannaalu niŋ sojaroolu dunta ɲoo la, fo moo sayi niyo tuta jee, Sudan la tiliboo karoo la, aniŋ i la saaluŋ karoo la. Moo wooro, wo le faata nuŋ, i la saatee meŋ i ka a fo a ye Jidaref, ate Al Kadarif tundoo to, a be wo le to. Fo a ye a saabu fo i ye hataacitoo luwaa dundi jee, i ka a fo a ye state of emergency. Aduŋ suutoo la fanaŋ, kuŋ te finti la, kuŋ te duŋ na. Kibaaroolu ye a yitandi ko moo fula doo fanaŋ faata saatee doo to i ka a fo meŋ Atbara, wo be River Nile State, wo fanaŋ be Sudan bankoo kaŋ ne, aramisa luŋ. Balannaalu ye kamfaata meŋ na, wo le mbuuroo aniŋ esansoo daa la lafaa, ko i be la balaŋ yitandi kaŋ wo le la. I ye kafoo janjandi meŋ wulita nuŋ Khartoum aniŋ saatee baa koteŋolu to, ka i la kamfaa yitandi. Fo Khartoum la governor, a ye state of emergency dundi le faŋ, aniŋ saatee baa meŋ be a bala, i ka a fo daameŋ Omdurman. wolu fanaŋ ye state of emergency dundi. Hakilante, balambaayaa meŋ semboo waraliŋ baake. A balaŋ datita nuŋ araba luŋ le, ate baara saatoo to, a jiita naŋ ka naa Ed Damar aniŋ Barba, daameŋ ye a loŋ ko Sudan sojaroolu aniŋ a poliisoolu ye tear gas fayi kafoo kaŋ meŋ warata baake, puru ka i janjandi mennu be kuma kaŋ i be sara la, i be mansakundaa jalayi la, aduŋ i be mansakundaa dooyaa la, meŋ mu President Bashar al-Assad, President taamandoo la. A ye a yitandi ko President Donald Trump, a ko, a tooɲaa, semboo be ate le bulu ka moo taa ka a ke wo palaasoo to. A ko bari, a ye a je ko, ate la jeeɲaa, a maŋ Donald Trump la jeeriɲaa, i fatata le, aduŋ i la miiroolu niŋ taamandiri siloolu fatata baake. General Mattis, a be sanji 68, a ye ɲiŋ jookuwo bula, a be dookuwo bula la February karoo kono. President Donald Trump, a maŋ moo fo foloo, a be meŋ sayi la a noo to. Bari i ko tumandoo, a te mee la fo a si moo kankulaa doroŋ, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la wo palaasoo to. Hani bii, ali be lamoyi kaŋ Jamaanoo la, meŋ ka bo naŋ ali Radio Gambia, sibiti wo sibiti. Kibaaroolu to fanaŋ, Ethiopia la dipitee buŋ, i sonta luwaa la, meŋ ye semboo dii Prime Minister Abiy Ahmed la, ka commissioŋo londi, waaliyolu meŋ meeta keriŋ, biriŋ naanewo to baŋ, seefu bankoolu dammaŋolu teema naanee kuwolu meŋ bi jee, aniŋ kumandaŋ bankoolu teema naanee waaliyolu meŋ be Ethiopia kono, siyolu faŋolu dammaŋolu teema waaliyolu meŋ be keriŋ, ka a ye semboo dii a la saayiŋ, a ye commissioŋo londi, fo a si wo waaliyolu baŋ a ye dubeŋ. A ye a yitandi faŋ ko de, doolu sotota dipitee buŋo la mennu ye a loŋ ko a maŋ dii i ye, ko wo maŋ ɲaŋ na ke la. Bari dipitee jamaa baa naata soŋ i ye wo semboo dii Prime Minister Abiy Ahmed la. A ye a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ tembe meŋ siyaata moo miliyoŋ kiliŋ niŋ talaa ti, wolu le bo ye i la saatewolu bula. Hakkilante sii keloo meŋ ye a loŋ ko a keta wo bankoo kaŋ ɲiŋ sanjoolu kono. Naanewolu fanaŋ ka moo jumaa lem banko diŋo ti, aniŋ i be muŋ nation ne ti, aniŋ naanee kuwolu, ɲiŋ commission be wo bee jiibee la le, daliiloolu meŋ ye a saabu, aniŋ ka a jiibee ɲanta feeroolu meŋ ke la, ka wo sooneyandi. Balambaayaa faŋ semboo bota dipitewolu meŋ bulu, wolu le bota ɲiŋ Tigray region, mennu be i la bankoo la saaluŋ karoo la, aduŋ wo Tigreŋolu, itolu le bankoo mara nuŋ sanji jamaa, aduŋ i maŋ ke sii jamaa ti, itolu le mu sindiŋo le mu Ethiopia bankoo kaŋ, aduŋ siibaalu, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Abiy Ahmed bota wolu le kono. Saayiŋ wolu le ye bankoo taa Ethiopia jee, aduŋ a be falindiroolu ke kaŋ, aniŋ a be fitinoolu dubeŋ kaŋ, ka a je ko waaliyolu meŋ be keriŋ a ye baŋ Ethiopia. Bayiri Tigreŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye bankoo mara nuŋ, i maŋ soŋ fitinoolu ye baŋ, hakkilante la peresideŋyaa si tu i bulu, ka seetaanoolu wulindi bankoo kaŋ, aniŋ wo siifaalu. Bari saayiŋ biriŋ bankoo kaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le mu sii jamaa ti, aduŋ wolu le la siyo siyaata be wo bankoo kaŋ, ko wolu saayiŋ, wolu le mu ɲiŋ Prime Minister Abiy Ahmed bota wolu le kono. Saayiŋ wo le be falindiroo ke kaŋ, ka bankoo tenkundi, aniŋ ka bankoo sooneyandi, je siilaa bee jee, aniŋ siyolu bee jee, i ko a be looriŋ wo le kaŋ. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to, i ye a yitandi faŋ ko de, Kurdisoolu, ko President Donald Trump la a fo ko a be American soojaroolu bondi la Syria, ko wo ye itolu jikilatendi baake. Ko ɲiŋ ISIL bandiyolu a be wolu semboo warandi la le de. President Donald Trump ko soojari 2000, a be wolu le bondi la Kurdis tundoo to, meŋ be Northern Syria. Turkey fanaŋ de, wolu fanaŋ ko i be kelebuloo wulindi la Kurdis soojaroo, kelediŋolu kamma le, ka a mee YPG milisiyalu, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ i niŋ Syria mansakundaa le be laariŋ ɲoo kaŋ. Niŋ wo bota jee, America, Angleterre la kulintilaa jiilaa meŋ ye a loŋ ko jee ke busy baake, Ate le fanaŋ mu busiest airport. A be wolu le kono meŋ ye a loŋ moolu la taa niŋ naa ka siyaa jee baake. A tinna kulinti moo wulitaŋ jamaa, pasaasoolu wolu le tardeta. Biriŋ kulintiilaa meŋ, ndiŋo meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye drone, moolu, a ka tara moolu bulu taariŋ, i ka taa computer le taa, i ka computer le taa, i ye a mala a la, a ye tii santo, a ye tara yaara la foɲoo kono. Computer konondiŋ ka tara i buloo kono. I be a taamandi kaŋ, i be botoŋolu maa la, wo drone be tii la santo, a be taa dulaalu to taariŋ. I ko wolu siifaalu, i ye wolu le je Heathrow, i la airport to, Gatwick Airport, fo a ye a saabu, a tinna kulintiilaalu, i maŋ taa noo. Kulintiilaa 700, kulintiilaa 60, mennu ɲanta tii la nuŋ ka bo Gatwick, i ye wolu la taa baayi le. A saabuta pasaasoolu moo 100,000, moo 10,000, wolu le tardeta, i maŋ taa noo koteke, i canta Gatwick Airport. Poliisoolu ye a yitandi faŋ ko de, i ye a muta ko, moolu meŋ ye ɲiŋ drone taa ka a kii santo, foɲoo kono, kulintiilaa dandaŋ la, i ko tawunteyaa le mu de, i ye a wuli a kamma le de. Baadiŋolu, a yitandi n na ko waatoo banta le fereŋ, meŋ ye muta masiŋo to kuŋ ka, wo le mu Lamin Jackson Njie. Nte Alhaji Sadio Barrow be ali niŋ baraa la. Ala maŋ kendemaa bee la sibiti koteŋ na. Wasalaam.